Apa ya? Oh, kayak stage gitu ya. Kalau ada yang mau perform gitu paling di sini kali ya. Orang mau perform gitu, panggung gitu ya. Mau turun? Nah, ternyata di sini ada sky bridge-nya tuh, dari ujung sana sampai ke ujung sana. Tinggi banget itu kayaknya sky bridge-nya. Tuh, ada rumah burung tuh sebelah tuh. Burungnya banyak yang di atapnya. Ini apa ya? Itu bagus banget buat foto-foto ini di sini. Ya, Iya. cantik banget. Hotel. Ke hotel. Hotel yang bilangnya hotel. Itu yang ngomongin hotel. Oh, itu ada ayun-ayunan di situ. Oh iya, itu ada ayunan. Oh, itu like aslinya buat anak-anak tuh ada slide-nya. Mana ada slide-nya? Oh iya, itu buat anak-anak kayaknya ya. Ya, yang gambaran star sama sepuluh tuh. Iya, kita aja satu-satu yuk. Nanti kita naik sky bridge ya. Ayo, ayo. Ini sini apa? Itu ada orangnya. Ayo. Ayo. Mam, itu dah. Oh, tinggi banget itu slide. Oh, itu nggak berani sih. Itu mami. Oh, itu berani. Berani. Naiknya sama Cece ya. Naiknya sama Cece ya. Mama tunggu di bawah. Berani nggak? Duduk ya. Duduk ya. Iya, duduk. Duduk di sini ya. Duduk, duduk, duduk. Nggak apa-apa, duduk. Seru kan? Lagi ya? Lagi ya? Takut deh. Tinggi ya? Tinggi banget ya? Tadi katanya berani. Coba yang lain yuk.
ayunan di sebelah sana teman-teman. Pecah mau main ayunan. Pegangan ya, pegangan. Ini pegang sini. Nah, sama mami ini pegang. Jadi nanti kan makin di sana ada. Mam, tolong mam. Kenapa? No. No. Mam, tolong mam. No, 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 no. Sudah ya. Kenapa? Sudah. Hah? Itu nggak apa-apa. Gak apa-apa, ini nggak kayak tadi. Itu Nih, Mami, nih. bunga-bunganya tuh kelihatan dari sini. Di sini. Ini mami nih. Duduknya bisa goyang-goyang ya. Udah berani. Seru ya tuh. Ayo. Capek. Capek apa takut? Takut. Capek apa takut? Capek. Seru ya. Seru ya. Kayak Aca takut. Aca takut. Takut apa capek? Capek. Seru ya. Ayo, sebelum sudah jam. Oh, bunganya bagus ya teman-teman. Tapi kita nggak boleh nginjek rumput tuh. Nggak bisa lihat dari jauh deh. Bagus ya. Oh, yang ini belum tumbuh. Ini juga bunga mawar ini, tapi belum tumbuh semuanya. Ini lucu-lucu. Tapi kalau udah tumbuh bagus deh. Kayak pada mati semua. Bukan Mar? Tapi kalau yang situ sudah tumbuh semua itu. Ya dalam. Jadi kayak jalan gitu. Nah, teman-teman, buat yang muslim, ternyata di sini kalau sudah masuk waktu sholat, bisa sholat. Sebelah situ ada musolanya ternyata. Musolanya bagus loh. Kayaknya tempatnya bersih deh. Teman-teman, aku excited banget naik Sky Bridge. Naik ke Sky Bridge. Emang berani? Tinggi loh. Ini kok. Yuk. Ya, ini bukan yang kayak Sky Bridge-nya panjang loh, dari sini sampai sebelah sana tuh, bersambung terus. ya, tapi berapa? Oh, yuk, lihat yuk, naik yuk. Ayo kita naik yuk. Ya, kita naik yuk. Yuk. Berani dong. Ternyata kalau dari atas sini pemandangannya bagus banget, apalagi kalau udah mulai malam gini, semua lampunya udah mulai nyala. Malam juga masih buka loh itu kan. Iya dong, mau sampai malam terus.
Terima kasih teman-teman sudah nonton video kita. Jangan lupa like dan subscribe. Ikuti petualangan kita selanjutnya ya teman-teman. Dah.